Shvngbe kaq svng Merry Christmas. Shvngbe svng pàmvrá Gvray jejú kaq svng nv̀mlat oqà wàí. Yalvbán nø longzàcè tuqlv́m pvt dvgǿshì we nar, vbì lvbán wa we nar svng gong bǿshà. Dvni tashìlv́m Gvray mòngkà tiqtut, Esaya 7 tut, 10 cì kèní 14 cì. Namaq svng mvshv́r pvrá tiq lòng èzí daqnønge, èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiq mèí angcè tiq pè rí lúngòe, ang bø̀ng nø Emanuel wa tǿ lúngòe. Vní tut, Roma 1 tut, 1 cì kèní 7 cì. Ang bø̀ng dvpvt rvtnø dvcì vrv̀m dvhø̀ taqkèní kv́m dvtvrà svng vtoò nø cv̀n we vsvng la vl long dø shvngøtlv́m rvt ang taqkèní jejú nvng dvzv́r bv̀nlì vyā nøngmaqí lún bǿshà wae. Vshø̀m tut, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut, 18 cì kèní 24 cì hø Yesu gv̀l we dang. Dèni nø Mesia svng dvbù nøtní shvlá vtv̄ngcè vtolv́m dvpvt dvshvt we mòngkà íe. Dèni mòngkà tiqtut taq Ahazi koqkv́m pèò mvshv́r taqkèní cv̄nshìlv́m shvdúm we dang gø íe. Vháng vtv̄ng pè Gvray gønshaq angkàng dvciqciq cúnshì we pùngbvng ngòr dvgùng vl we Gvray kaq svng vlǿmshìlv́m mvdv̀mø vsvng rìò shánøt svng vlǿmshì we dang nø gønshaq vmv́nglv́m dang íe. Ya Krismas rvtø̀ kàngpè Yesu Kristu rvgaq mvdv̀mø tuq ra we ínìgø nøngmaq dvpvt ang dvjø̄m màvl. Yadø í lòng svng nøngmaqí vgv́m ràe wa lòng svng shvdúm we íe. Solomon koqkv́m pè shì bǿì mèpvng angò mungdv̀n vní ka tø̀n gvyaq gvrv́nshì bǿì. Yerusalem wamà taq cel vtùá mà we ínìgø mvdv́ngkéò we í rvt Yerusalem svng ang ngang nø Gvrayí dvbvnglv́m røtshìlv́m dvtúòe. Ahazi koqkv́m pè nvng Basha rì gvzá svre nø v̄le. Dawi rapmí Siria celcèrì nø Efraim celcèrì nvng tiqmvnú wáshìe wa kà tá bǿà kvt Ahazi nvng ang Basha rì nøt nø nv̀mbøng í mvlø̀ng shǿngrì vdø̄rò padø vdv̄rkéòe wae. Esaya 7 tut 2 cì. Gvrayí Esaya svng yadø a lòe. Nvcè pè shvyashøm nvng èdishì sórí laq tùnzv́rshú pè rvmá háng svng di tvrà shvnang mvdv̀m tiqdøm kèní vyø̄ we tiqkùng mvtú yv́ng Ahazi svng nàhǿm v́mshò nø ang svng yadø èvlshò. Nàyáshì nø shoq màwá èvl mèsvreni mvyǿ wa dǿ we svmì tø̀m vní tut wa í we Siria vsvng Rezin nvng Remalia angcè pè vhárshì we shvmná høp lòng rvt nø nøt mènàmv́ngni kagǿ svng gø dvbvng røtshìlv́m mèwanøngni nà nvng nà Basha rì shvlut weí shvlutlv́m íe. Gvray kaq vlǿmshìlv́m kv́mnøt tvrà shvdøngshìnøng a lòe. Iwe Ahazi koqkv́m pè nø namaq kv́mnøt taq ngv̀ng døng dø mèripnøng kvtkèní nø namaqí mèzv́n lóngnøng wae. Esaya 7 tut 9 cì. Ahazi koqkv́m pè nø Gvray kaq svng vlǿmshì we mø̀í Siria svng nìlè dvbvng røtshì we íe. Namaq kv́mnøt taq ngv̀ng døng dø mèripnøng kvtkèní nø namaqí mèzv́n lóngnøng wa Ahazi koqkv́m pè yadø shø̀n we nø Gvray kaq shvyǿm we dang íe. Iwe Gvray gø ang dang ang tvrà laq di, kà dvtutshúrì gø ang tvrà dang ang laq di, ngà gø ngà dang ngà tvrà dìlv́m íe wa kà íe. Ang nø Siria nvng vrashìshaq vtoq tipshaq í rvt wa we íe. Kà dvtutshú Esaya nø nøt gvzá mvbyo bǿì. Ahaza koqkv́mí wedø wàò we dang svng, Gvray kaq svng vtù we dang svng kà dvtutshú Esayaí shá bǿà rvt ang nø gvzá nøt mvbyo bǿì. Esayaí yadø a lòe. Dawi rapmé ètánøng namaqí vsvng tønnøt kaq nàløtnøng lòng màrv̄ma. Gvray tønnøt svng gø namaqí nàløtnøng nìma. Ang vdè íni namaq svng mvshv́r pvrá tiq lòng èzí daqnønge. Gvrayí èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiq mèí angcè tiq pè rí lóngòe. Ang bø̀ng nø Emanuel wa tǿ lóngòe wae. Esaya 7 tut 14 cì. Dèni Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿí yupnv́ng taq ang svng dvtv́nshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosep mè, nà svng vdv́nshìshaq mè Mari nø nà chø̀mmè wáshìlv́m lòng dv̀ng mèdvtiqshìni. Pàwalv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlàcè taqkèní íe. Yosep nvng Mari svng chv́ng kàngpè svng vtolv́m ang mvtú svng dvtan bǿà. Welòng svng Mari nø cip nøtní gvray nøt dvlaq í daq wa nø vtoòe. Dvni mungkà taq Yosep nø døngman we vsvng íe wa nø shvngøtne, shvdúme. Yudarìò dvrá taq chø̀myoré vjø̀ng í we zv̀ngkwe lálá mvlún nò nìnø angmaqí wemè svng angpè chø̀m bv́ngkà yv́ng tø̄lvt nò nø angmaq mvrìng lvngàré rìí ang svng lúngí cungshi wvp ràe. Pàwálv́m wani ang nø angpè chø̀m taq vl dvgvp gúngnv̄m mè wáshì we íe. Israel vsvngrì vdòng taq shvraq màchaq bv̀nlì wa bǿà. Mvgvm we yalòng svng nø namaq vdòng taqkèní yadøni dvshv́r ràe. Dvrá dvshat 22 tut 20 ciq kèní 21 ciq taq yv́ng lúnshìe. Mari nø Yosep svng dánshì bǿì mèpvng angní shìni màshvzøngshì dvgvp ang nø shànshér pvlàcè taqkèní góngshvng mví we svng dǿm bǿà. Wekvt Yosep nø døngman vsvng í nø ang svng shvraqchaq màmvyǿ rvt mvyø̀nní ang svng gollv́m dvdvm lúngà. Yadø dvdvmò nø gvzá nøt shuk nø vl we rvtø̀ taq vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtánshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq pè Yosep mè, nà svng vdánshìshaq mè Mari nø nà chø̀mmè wáshìlv́m lòng dv́ng mèdvtiqshìni pàwálv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlàcè taqkèní íe. Yosep nø Mari døni vdèí dvdvmò we dang, vdè nøtshø̀m we dang svng gólò nø kàngpè dvtú we kaq svng angí pàmvracè vto bǿà lòng svng shá lúnshìe. Mungkà ní tut taq dvzv́r Poloí Roma shvngø̀mré rì kaq svng dvshvt dvtú shvngøt we íe. Yakà nø dvbùshv̀ng mungkà wa lòng nø Gvray angcè pè kaq wa we íe. Angò shagóng dang svng ègùn nò nìnø shànshér we pvlàcè dang taq ang nø shì yv́ng kèní jor nònggùn vl dø zùn lúngì pè í rvt ang nø Gvray angcè pè í we dvtv́n daqà pè nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu ni íá ìe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Namaq svng mvshv́r pvrá tiq lòng èzí daqnønge. Ang bø̀ng dvpvt rvtnø dvcì vrv̀m dvhø̀ taqkèní kv́mnøt tvrà svng vtoò nø cv̀n we vsvng la vl long dø shvngøtlv́m rvt ang taqkèní jejú nvng dvzv́l bv̀nlì vyā nøngmaqí lún bǿshà wa we íe. Deni mungkà tiqtut taq Esayaí Gvray kaq svng vlǿmshìlv́m, Gvray kaq kv́mnøt wáshìlv́m dvpvt nv̀nggùn zíò we, shvdúmò we dang svng màtōòe. Dvbùshv̀ng mungkà, Mati dvbùshv̀ng mungkà taq Yosep nvng Marií nø Gvray angcè pè lòngzàcè kaq svng Gvrayí dvtú we dang svng pàmvracè vto bǿà yalòng rvtnø deni mungkà nø vsvng í ráì we dang svng dvtanshì we íe. Wervtnø nøngmaq kv́mì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø Mari nvng Yosep døni cipshì nøtní Gvrayí dvtú we dang, Gvrayí nøngmaq svng kadø dø shvgúng we dang svng nøngmaq vtolv́m rvt nøt taq zv́ngì yalòng dø tiqdvchá dvcì lvpat dvcìciq cúnshì we shànshér pvlàcè taqkèní nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt tvrà èshv́rshà we dòng taq pàmvracè nøngmaq cúnshì lúnlv́m Gvray mungkà taqkèní dvbù we mòngzv̀r we lúnlv́m dvpvt shvngbeí gø̀nshaq lut we jejú svng lúnlv́m dvpvt pàmvracè wa vtoì ang dvjøm vl we rvcv́ngcèrì laq í daq wvng nø dvshvt we kà íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq. Shvngbe gvsvng oqà.